Andika insha kuhusu siku Joma Wego waliniambia enda on stage. Hii insha lazima nipate foto. Musiki ilikuwa imedunga jua. In bracket, tumno chuochie. People were nginging themselves. In bracket, jinenging regimia. Donkeys are not donkeys. In bracket, punde si punde. A rotten smell passed in the run of Prince Inda. In bracket, muya motop nukaling which Prince Inda. It was smelling chest of a rotten dog. In bracket, nodum korguok motop. Ilibidi Janabi achunge ngoma. Akauliza na dhopolo dho Latin. Eti ng'amo kuodhe stage. In bracket, koneuro dhi opiel. The person who quoted entered in the chest of Jomiel. In bracket, jakuodho nodonje kor Jomiel. Baadaye ilifwenya eti kumbe alikuwa Jaseme who chased music in Mawego. In bracket, ne en Jaseme manolao thum Mawego. Alikuwa amekula ng'ang'a yenye imepikwa na magadi. Eti kumbe ng'ang'a does not agree with magadi. Eti kumbe alikula mpaka tong ng'ang'a moboki. Kuodho ne nyalo yiecho law.